to my channel. Halo, apa kabar teman-teman semuanya? Dimanapun kalian berada, semoga dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan sesuatu apapun. Nah, hari ini bertemu lagi dengan saya, dengan channel saya Teresa Atali. Nah, teman-teman, saya hari ini mau melakukan aktivitas saya seperti biasanya. Yuk, ikuti yuk. Nah, teman-teman, hari ini saya bikin telur ya teman-teman ya. Nanti ini saya mau bikin sayur lodeh teman-teman. Sayur lodehnya nanti aku kasih sedikit, ada gubisnya teman-teman, sedikit gitu biar ada sayurnya ya. Nah, nanti ini telurnya saya masukin ke sayur lodehnya. Ini sudah siap teman-teman. Tadi saya sudah bikin, udah dingin, jadi aku taruh di sini dulu dan aku tutupin biar enggak itu ya, enggak kena debu. Nah, ini sayur lodehnya sudah mateng. Nah, ini ya, ada tahunya dan ada gubisnya biar ada temennya ya. Nanti kalau mau makan, kita sudah siap duduk mau makan, nanti aku masukkan nanti telurnya itu. Jadi biar kelihatannya cantik, rapi gitu teman-teman ya. Belum mendidih teman-teman, sebentar lagi mendidih, terus apinya dimatiin kalau sudah mendidih. Ini
sandal, sandal. Sandal. Tangannya jadi candal nang ini. Coba tangannya lah.
semuanya. Terima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah mengikuti video saya hari ini. Dan tidak lupa saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah bantu saya like, bantu saya komen, dan bantu saya subscribe tentunya ya. Dan jangan lupa ketuk tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video saya yang terbaru. Oke? Sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.